Waktu kita masih kecil, pasti kita sering banget dibilangin sama orang tua kita, jangan kebanyakan minum es, nanti batuk loh. Dan sekarang, setelah kita sudah tumbuh besar, mungkin kita bertanya-tanya, apakah kata-kata tersebut hanya sekedar mitos? Dalam keadaan sehat, saluran pernafasan kita dilindungi dari virus dan bakteri oleh lapisan lendir, atau yang disebut juga sebagai mukosa. Lapisan mukosa ini dihasilkan oleh kelenjar yang ada di permukaan tenggorokan. Selain berfungsi untuk menjaga agar tenggorokan kita tetap lembab, lapisan mukosa juga berfungsi untuk melindungi saluran pernafasan kita. Ketika ada bakteri dan virus yang berusaha menyerang saluran pernafasan, maka lapisan mukosa akan menjebak bakteri dan virus tersebut dan mencegah agar mereka tidak bisa menyentuh lapisan tenggorokan kita. Tapi, apabila temperatur udara menurun atau kita terus-terusan mengkonsumsi minuman dingin, maka kelenjar mukosa yang ada di tenggorokan kita bisa tersumbat, dan produksi mukosa pun akan berkurang drastis. Efeknya, lapisan mukosa akan menipis, sehingga saluran pernafasan kita akan lebih mudah terserang oleh virus atau bakteri yang ada di udara. Nah, setiap orang memiliki sifat kelenjar mukosa yang berbeda-beda. Ada yang bisa terus-terusan minum es, dan kelenjar mukosanya bisa tetap berfungsi dengan normal. Tapi, ada juga yang baru minum es sedikit saja, tiba-tiba langsung batuk, karena kelenjar mukosanya tidak tahan terhadap suhu yang dingin. Dan ini juga dipengaruhi oleh daya tahan tubuh dan faktor genetik yang dimiliki oleh setiap orang. Jadi, kesimpulannya, minuman dingin nggak bisa secara langsung membuat seseorang batuk atau terserang flu. Terima kasih telah menonton video ini. Bila kalian suka dengan video ini, jangan lupa untuk like dan subscribe. Apabila kalian memiliki topik yang ingin dibahas, tuliskan di kolom komentar. Siapa tahu, kami akan membahas topik tersebut di video berikutnya.